It's a very good morning. It's a very good morning. It's a very good morning and a warm welcome in this day and in this act of worship. We really appreciate the gift of God, the gift of life. And we thank God because He's always with us everywhere we are and in everything we do. Can we just do prayers together this morning? Sithandaza egameni laNkulunkulu yise nendothana namalo ingcwele. Amen. Babe lolungile yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga Nkosi namhlanje sibonga Nkosi impilo lokusipho Nkosi losipha sona lesingasithengi ngemali kodwa uNkulunkulu wethu lonamandla onke lethi sabo bonke labakholwako. uNkulunkulu wethu lomuhle siyasondela phambi kwakho Nkosi ekuseni sisavuka Nkosi singena kulelanga lalamhlanje linema-activities lamanenge labhekene nalo kodwa uNkulunkulu wethu lonamandla onke sibonga ukuthi wena Nkosi uphezu kwako konke wengamele dive tonke temhlaba wengamele impilo tethu babe wethu lolungile sisondela kuwe Nkosi siletha emakhosi emhlaba siletha uNkulunkulu tidzingo temhlaba siletha kuwe uNkulunkulu wethu lonamandla onke bantu bakho bonke ngekwehlukahlukana kwetidzingo tabo sithi Nkosi basavuka ekuseni mana nabo uNkulunkulu wethu lonamandla onke kunekwenteka Nkosi kwekuthi kukhona nabavuka imitimba yabo lengasiko kahle balele baphilile kodwa bavuka namhlanje Nkosi abasesikahle sibasondeta phambi kwakho uNkulunkulu wethu lonamandla onke kwekuthi Nkosi kube bede Nkosi lokungabade yibe kube bede Nkosi lesitha singema etikwabo kwakho sibeze silwa netimpilo tabo babe wethu lolungile sidinikela ke Nkosi esandleni sakho semusa sandla lesilungile sandla saphakade uNkulunkulu wethu lonamandla onke thatha Nkosi ludumo lungelwakho bahambele Nkosi bantu bakho bonke ikakhulukazi Nkosi Jesu labo labasetimeni etibuqayi nalabo uNkulunkulu wethu lonamandla onke ikakhulukazi leti hlobo tabo Nkosi Jesu dizetimeni zithi Nkosi yelulela ingalo yakho Nkosi bakhumbule ngoluthando Nkosi losithanda ngalo bakhumbule nekwakuthi uNkulunkulu wethu lonamandla onke in this life we are foreigners, we are strangers, we are the pilgrims on our pilgrimage and we are the sojourners. We have our home in Christ Jesus. Come now Holy Spirit and lead us and may you, oh God, present us to yourself blameless through the precious blood of our Lord Jesus Christ now and forevermore. Amen. We have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins and to seek His grace that through His Son Jesus Christ we may give ourselves into His service. Today is a Friday and we remember that historically Friday when our Lord Jesus Christ says it is finished, dying once and for all. Christ died once and for all. Let us worship and praise Him. Lord, open our lips that we may glorify and praise your name. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone for the sake of your Son Christ our Lord. Forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and set us free from them. In Jesus' name, amen. Let us go through the word of God. Today
We are in Psalm 145. Psalm 145. We will read the whole psalm for this morning. 145. Psalm 145. Ngiyawuphakamisa wena Nkulunkulu wami nenkosi yami, ngidusela ibitho lakho phakathe naphakathe. Ngiyawubabada onke emalanga, ngithumisela ibitho lakho phakathe naphakathe. Ukhulu simakathe, ufanele kudunyiswa kakhulu. Ukhulu bakhe abuphenyisiseki. Titukulwane ngekwelamana kwato diyawubikelana ngemisebenzi yakho. Diyawumemetela ngemisebenzi yakho yemandla. Diyawukhuluma ngenkathimlo yakho, dikhulume ngebukhosi bakho. Mine ngiyawuzindla ngemisebenzi yakho lemangalisako. Bantu bayawubabada bukhulu bemandla akho, nami ngibabade bukhulu bakho. Bayawubalisa ngeludumo lwakho nangebukhulu bethendo takho letinhle. Bahlabele ngekulunga kwakho. Simakathe unemusa nezihawu, uyephuta kuthukuthela anze ngemusa. Simakathe muhle kubo bonke, uyayihawukela imisebenzi yakhe yonke. Yonke indalo netidalwa takho diyawubonga, tithumise wena simakathe. Nalabangcwele bakho, nalabangcwele bonke bakuthumise. Bayawuthumisa ngenkathimlo yebukhosi bakho. Bashumayele ngemandla akho, uze bonke bantu emhlabeni bayathi imisebenzi yakho yemandla kanye nenkathimlo yebukhosi bembuso wakho. Umbuso wakho ungumbuso lome kuze kube phakathe. Lo mbuso uyawuhlala ukhona titukulwane ngetitukulwane. Simakathe kwethembekile kuto tonke tethembiso takhe. Unemusa kuyo yonke imisebenzi yakhe. Simakathe uyabaphasa bonke labawako, abaphakamise bonke labathotshisiwe. Emehlo endalo yonke abheke kuwe. Uyipha kudla ngesikhathi lesifanele. Uvula sandla zakho wesuthise tonke tifiso talokuphilako. Simakathe ulungile kuto tonke tindlela takhe. Unemusa emisebentini yakhe yonke. Simakathe usethude nabo bonke labambitako, bonke labambita ngeliciniso. Wesuthisa kufisa kwabo bonke labamesabako. Uyabeva nabakhalako abasindise. Simakathe uyabalondoloda bonke labamthandzako. Kepha lababi bonke uyawubabhubhisa. Umlomo wami uyawukhuluma ludumo lwakho. Simakathe donke tidalwa tibonge libito lakho lelingcwele, uze ube phakathe naphakathe. Akudunyiswe uyise nendodana namalo engcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kuze kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma encwadini yemprofeti Isaiah. Isaiah chapter 24. We are reading from verse 14 to 23. Isaiah chapter 24 verse 14 to 23. Bantu baphakamisa emaphimbo abo, bamemeta ngenjabulo. Usukela ngasentshonalanga bathulisa bukhosi basimakathe. Ngakho-ke mina nine basempumalanga nikani simakathe luthumo. Niphakamise libito lasimakathe longunkulunkulu wema-Israyeli. Nimphakamise etichingini taselwandle. Siva kuhlabela kuqhamuka emikhawuleni yemhlaba kuthi ludumo
kulolungile kodwa mina ngathi ngiyawusheka maye kimi labenta luzungu baqhubeka ngeluzungu lokuthengisa labanye bantu kwesabisa nemgodi kanye nelugibe kulindele nine yebo nine bantu bemhlaba lowo lobalekela umsindo wekwesabisa uyaholokoshela emgodini lo yawo kuphuka kulomgodi uyawubanjwa lugibe tivalo temanti emazulwini tivulekile tisekelo temhlaba tiyanyikatiswa umhlaba wephukile umhlaba uqhekeke ekhatsi umhlaba unyakatiswa kakhulu umhlaba uyatsayitela njengesitsakwa ujikita njengesidleke senyoni emoyeni umhlaba usindwa kakhulu liqala lalowo umhlaba usindwa kakhulu liqala lawo bekuhlubuka sewuze uyawa futhi ungeke uphindze usukume ngalelo langa simakatse uyawujezisa diphatimanda tasemazulwini etulu nemakhosi asemhlabeni phansi bayawubuthelwa ndzawonye njengetiboshwa letiboshelwe enkhulukuthu bayawuvalelwa ejele bajeziswe emva kwemalanga lamanyenti inyanga iyawufiphala lilanga lidliwe ngemahloni ngobe simakatsi nolomandla uyawubusa endzabeni yaseSiyoni naseJerusalema yebo abuse ngeluthumo embi kwebaholi bayo siphela lapha sifundo sekuqala sifundo sesibili siphuma eTestamenteni Elisha sibhaliwe encwadini ya 1 Peter chapter 3 verse 1 to 22 ngalokufana nako ke nani bafati thobelani emadvodza enu kuze kuthi nakukhona emadvodza langakholwa livi nawo azuzeke ngaphandle kwenkulumo azuzwe intobeko yabafati bawo nakabona similo senu lesimsulwa lesinekwesaba uNkulunkulu kuhloba kwenu ungabi kwekubukisa ngemichino nangekugaba nangekufaka imihlobohlobo yegolide noma ke ngekugqoka kodwa akube kuhloba kwemuntu longekhatsi lohloba ngaloku ngabhubhi wemoya lomnene nalone uthula lokuligugu lelimqoka emehlweni kaNkulunkulu babetihlobisa kanjalo ke bafati bakatheni labangcwele lababethembela kuNkulunkulu babewathobela emadvodza abo abenta njalo ke naSara ahlonipha Abrahama ambita ngekuthi inkosi yakhe lese nababakhe nanenta lokulungile ningesatshiswa lutho ngalokufana nako nani madvodza hlalisanani kahle nebafati benu nati ukuthi umuntu lomsikati unjengesitsha lesibuthakathaka nibahloniphe ngoba bathi indlalifa temusa wekuphila kanye nani lokhu nikwente khona ingatiuvimbeleka imikhuleko imithandazo yenu kwekugcina ke hawukelana nani nibe munye nonke nithandzane ngebuzalwane nibe nebubele nekuthobeka ningaphindiseli lokubi ngalokubi noma inhlamba ngenhlamba kodwa esikhundleni saloko busisani
ngobe nabitelwa lokho ukuthi lidle lifa lekubusiswa. Ngobe umbhalo uthi lo lothandza kuphila nekubona emalanga lamahle akabambe lulwimi lwakhe kulokubi nemlomo wakhe ekukhulumeni nemlomo wakhe. Thank you mhlengikazi. Nemlomo wakhe ekukhulumeni inkohliso akakhweshe kulokubi ente lokulungile akajonge kuthula ngemandla akhe onke. Ngobe emehlo enkosi ayababona labalungile netindlebe tenkosi tiyayiva imithandazo yabo. Kodwa inkosi iyamelana nalabo labenta lokubi. Pho ngubani longahle anilahle nangabe neshisekelo yekwenta lokulungile? Kepha nangabe nihlushwa ngenxa yekwenta lokulungile nibusisiwe, ningesabi muntu, ningakhathateki, kepha mungcweliseni Kristu abe inkosi etinhlitweni tenu. Nimhloniphe, nihlale nilungele kubaphendula bonke labanibuta ngelithemba lelikini. Lokhu nikwente ngebumnene nangekuhlonipha, nibe nanembeza lomsulwa, kuze kuthi kuloko labanihleba ngako bajabhiswe labo labetfuka kuhamba kwenu lokuhle kuKristu. Ngobe kungcono kuhlupheka ngekwenta lokuhle nakuyintsandvo yaNkulunkulu kunekuhlupheka ngekwenta lokubi. Kristu wafela tono tetfu kwaba kanye kwenela, yena lolungile wafela labangakalungi kuze animikise uNkulunkulu. Wabulawa ngekwemtimba kepha wavuswa ngamoya waNkulunkulu. Wahamba ngaye lowo moya wayawushumayela imiphefumulo yalabasekuboshweni. Labo-ke ngulabo lekwathi endvulo bala kulalela uNkulunkulu ngesikhathi uNkulunkulu abalindzele ngekubeketela ngemalanga ekwakhiwa kwemkhumbi waNowa. Bantfu labambalwa lababesiphohlongo bangena kulomkhumbi basinda emantini. Emanti wona amele umbhaphathiso awusiwo wekususa insila yemtimba, kodwa wekuqhela nembeza lomsulwa kuNkulunkulu. Lo mbhaphathiso uyanisindisa ngekuvuka kwaJesu Kristu ekufeni. Yena sewahamba waya ezulwini lapho asahleti khona ngasekunene saNkulunkulu. Emagunya nemandla netingelosi sekwabekwa ngaphansi kwakhe lo Jesu. Siphela lapha sifundo sesibili, asithandaze. Babe lolongile, sesibongile Nkosi ekuseni egameni likaJesu. Sibonga Nkosi livi lakho leliphilile, livi lakho lelingemandla. Sibonga kwekuthi uNkulunkulu washiya emazulu weta emhlabeni utofuna kuphila kwethu, kuze kuthi uNkulunkulu wethu lona amandla onke singasafi kodwa sibe nekuphila lokuphakade. Busisa uNkulunkulu wethu lona amandla onke, baholi benkonzo bonke, uNkulunkulu wethu lona amandla onke, bo-archbishop nebefundisi nebashumayeli bavangeli bapostoli. Yebo uNkulunkulu wethu lona amandla onke, labahola abantu bakho sibanikela Nkosi esandleni sakho. Sinikela nelibandla lakho lonke uNkulunkulu wethu ekuseni kwekuthi Nkosi bangaphelelwa abantu bakho ngemandla nalithemba, labo labakholwa nguwe Kristu. Babe wethu lolungile, asilibali Nkosi ukubeka inkosi Mswati wesithathu, uNkulunkulu wethu lona amandla onke walelive leMaswati kanye nendlovukati nemndeni webukhosi. Sibeka ndunankulu netindlu totimbili tephalamende. Sibeka tikhulu tinduna bagijimi. Yebo uNkulunkulu wethu lona amandla onke, bonke labasebentela kuthula nenhlalakahle eveni. Sinikela uNkulunkulu wethu lona amandla onke labasemajele,
singalibali inkosi kunikela ijustice system yalelive leMaswati babe ingathi donke tinqumo leti lahla abantu ngemaxhala kungaba ngileto nkosi letivunywa nalethihambisana nebukhosi bakho ukuthi labo nkosi labalahlwe liqala lingakabahli kodwa ngenxa yobuqili Nkosi ubaphakamise Nkosi bakuthembele kuwe ngoba lithi live lakho libusisiwe nanihlushwa ningaketi lutho lolubi sinikela ke Nkosi netibhedlela tindzawo Nkosi Jesu la khona abantu bakho belashwa khona sithandazela bodokotela bonesi tisebenzi tesibhedlela wethu uNkulunkulu wethu lona amandla onke basakwenta konke baba wethu lona amandla onke moya wakho longcwele awehlele ethi kwaleyo misebenzi ukuze thi Nkosi Jesu umile Nkosi impilo lensha kubantu bakho sikwethembe sikholwe nguwe ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen. Siyabonga kakhulu bazalwane siyambonga uNkulunkulu sesitawuthi sijike emakethe sitawuphinda futhi sibuye ngesikhathi kube khona lesitawuthi kubuka kancane kodwa kwamanje silifisela usuku loluhle sinifisela injabulo sinifisela ukuthi nimbone uNkulunkulu kuko konke lentaba enikwenta amen.